Kolombai ka taute buksno tini ang hai norong Tabok entertainment YouTube channel taute buksong tini hai nong thani phaijapi ko taute buksong je kendra wo Tiprasa ni busanai je kendra wo Tabok ni BJP Rok Ni je kok sabaika BJP ni ULTA din churungui phaika ULTA mane din pai phaika bini boi paika BJP Rok Ni Tabok je Supreme Court ni je Chief Justice Rok Kha Tongo Tabok Sanjib Khana thangmani pore BR Gabai hini phainai territory ni bising phainai sangmas ni ake Sanjib Khana retiring thangnai aboni sikang Waqf bill to saiman na pastor ni bising no result thangnai age tari buksong haipanu Tabok BR Gabai himani bottebo khatranak ni sawo tebo Modi ni asukthai point to lorrimano oba hai hinai Tabok ni je borok sai tongmani Jonata Rok, news media Rok, YouTube channel Rok. Takte busong norok abono puito kaya pan mano norok sob somai no independent news channel Rok naidi je kuno sarkar phayakai sarkar ni birodi kok sanai oba hai channel no naidi borok Congress sarkar fan phaito borok birodi sanai BJP fan phaidi borok birodi sanai tamukai borok ka independent je Jonata ni logi je onnai ungi tongnai ni logi borok busau oba hai channel tongo ko ekta norok rutuk di naidi Simon nai borok kha o deso borok hamkrai ni bagoi o hai independent news tong akai je sarkar ni digi chapugui kok sanai rok kai borok kai paijagui thangu borok kai rang ni bagoi samung khai ga o hai news rok na rutuk naidi abunu taute buksong belai wana ama singsa tabuk je kok sokpai tong phaimani Kendro Modi Sarkar Songni Sarkar no masa khayu jelo dana ni bagoi chaitogui tongo norok je kok samani uporashtrapati song jel phanungi mano obama MPs rok nini Supreme Court no jeya sisuri kok samani dangai ni kok sawo Supreme Court chaya hani samani Supreme Court no ya sisuri kok samani aboni Tabok porinam belai hamyangi tongo ake oba hai MP rok koekjona BJP ni IT cell rok jelo klainani chance tongo jotono oba hai rong ni bungui rotogui judge khaijagui tongo hakai belai wana ama singsa je kok samani Tabok BR Gabai nei bini kok je khanamani Murshidabad Kolkata wo je danga angmani o wak bill no tuyoi ajaga Hindu thruksa angoi hingsa ni danga angoi no rok rabaika borok mang ma tham thika abono tui rashtrapati ni shason ain churu khai ni dini Supreme Court no dagyo BR Gabai bo saklai rikha sadrokon wak bill no tuyoi je kok samani si rashtrapati song bongma kok Supreme Court no sakna ngangoi kok saka tam saka. So we have judges who will legislate, who will perform executive functions, who will act as super parliament, and absolutely have no accountability because law of the land does not apply to them. Boba kai Rashtrapati na thangai sungui dini hinjaka Rashtrapati si jot kijo khaina hini sairika Supreme Court kuno order rigalak boroni kok bai cholikak Supreme Court bo jaga koboi bo jaga ain nang bo jaga संविधान bo jaga public ni bagoi kaham hamya abo naisi Supreme Court tei khainai BJP dagiman bai aro Rashtrapati rinani kuno order ui maya abo hai hini Supreme Court chong saklai rika age wana ama singsa BJP rok borok ni kaham simi nayo ajaga borok ni sarkariya ba doti fat kisa hingsa dangang mani baise Rashtrapati rinan chani to tai Manipur ni kok khai 2 বছর 3 বছর ongkha ajaga Rashtrapati riya cholori toni rikha wai hinei kobama kok salaimani Tabok choli tong taute buksong aboni bagoino sini borok Tiprasa rokai BJP ni dalal khai tongo RSS ni dalal khai tongo kento borok ni je simi banchiwanu kento sin dofa komai thang nai mani abono khai wansugya o je wak bill mani abo nini jaga sin Tirpura ni kobama forest land nini ADC area ni tongthok jagai tong mani abo jottono segoi borok ni morji khai khibenai borok ni ওরা তো ক্রিমিনাল ওরা যা করছে এখানে ক্রিমিনাল একদম ওরা তো ক্রিমিনাল ওরা যা করছে এখানে ক্রিমিনাল একদম tamo rok songstha hini sram khibenai abo o je RSS bojlong boli dol ni tongnai biswa Hindu Porishit ni tongnai borok mangsi segoi mondir sramnani tamo sramnani abo haikai khai khibenai joton dokhol khai khibenai tonung hai Tiprasa khai lukhrai jangai আমি এখান থেকে ওরা তো ক্রিমিনাল ওরা তো ক্রিমিনাল যেমন Tabok Thorsar roklai jana nai tongmani sei mo bahai nai aboni bagoino jora tongsoni sinani bagosi ango video rok masramu porinam belai hai bangnai khas sebaidi je dalali khai tongnai BJP ni RSS rongni takte buksong norok khas sinani bagosi ang ma phaijapayo kento norok ni bukhao bising ano joli manu haipan joli phano abo bastop kok norok ang independent nungui sawo bobisot no nahari samung khaibai jadi hok thangnani bagoi sak saisong sai thangoi masai thangnani bagoi tana hasik basidi nini next generation phainani busuk busa rok nini suk thai rok thangnani lamano nahari samung khaibedi o BJP rok ni je Tabok songstha boroni je samung boroni je
ideology kaham phunugoi hamya lama pheri samung khai tongmani সংবিধান সবাই রিনান হিনসামানি সংবিধান সবাইনানি সামung khai tongo abonarok bunugui tongna si tongna je 400 par ni sanmani 2024 election loksaha o 400 par malia 400 par man hatai najani tabuk tamungi thangnai সংবিধান paltogri nain samani সংবিধান paltogi khebe kamu topanchi সংবিধান no paltonani chaitogui tongi tongo borni je bill phaiman abo jotono সংবিধান ni baire constitution ni baire oni bagoino singsinan nangnai saimana nangnai amni bagoi song mogol chilik chilik khai bhuk phena phena khai kama sapai kokrok abonarok buwansonani khaidi jora tongo jora tongsoni norok khasinani khaidi aboni bagoi sima sabayo norok busango boba hekai o sarkar no thamugoi narugoi sini Tiprasa ni man taisok taino mannani abono naisikdi jotto jagao no boba hekai thokiui tongo rinai hinui sini Tripura o Tiprasa no boroni sarkar tubnani bagoi oma Tripura land modality committee tabuk bubagarani constitution solution tamo and right of rinai hinui thokiui toni dikha thokinon yakni yaknani bagoi wansuk laisidi aike komanai norok saimanna Tiprasa no borang riui paikibeka boroni Noresh Chandra Deborma rok hinui kok borok ni committee rok samrai bangla script by hindi script sapogri dikha aboni jeba kaisa rok nanani kai naimanu topon roman script kai ria abo hairono sinan nanai ke norok borok komai tong norok Tiprasa ngoi norok ki bobo roman script sajak na bangla script sajak na ki hindi script sajak norok comments khai saklai di taukte buksong belai dorkar o video rogo belai khai norok support khainan dorkar abo je Tiprasa no tola khiklai karlon nai tongmani aborok ki kaham dengnai hame dengnai norok bu je video no nai ani kongno chajagi tongkai share bu khaidi te comments o siklai di belai nanguk tongmani kokrok no norok share khaidi e ani chairok na kai norok na kaddi tamokai ang je somoi phano independent kubi kok sanai je kuno ubino tuino sanai chaje rok kobama ngui tongo tamokai bubagaran timo tongnai rok kobong borok ana chaje ngui mano IPF tongnai rok chaje ngui mano BJP tongnai rok chaje ngui mano CPM tongnai rok chaje ngui mano kento jeta kubi kok no si ang sanai ang norono idea simisi rinai o sarkar rok rinani hinto angbu support khayo nongbu support khayo joton support khayo naising layo ento ria thokyo o jaga si song sawu au bansugo aboni bagoino buskangni lama norok yarma khainai jin mo wansuk lainai absuk sawino norok kaham tong susto tongdi tini ni bagoi jotono no hain hai kulompika